КВН вылякан Шупашкарти чӑваш ҫамрӑкӗсем Кивин 2015 фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Хаваслисемпе тавҫӑруллисен пӗтӗм тӗнчери форумӗ Сочире пырать. Хура тинӗс хӗрринче кӑрлаҫӑн 12-мӗшӗнчен тытӑнса 24-мӗшӗччен пыракан Кивин 2015 фестивале Шупашкарсем тата столица регион лигинче вылякан командӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш КВНщикӗсем ҫакӑн йышши сумлӑ форумра пирвайхи хут ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫулсерен пулса иртекен пӗтӗм тӗнчери фестивале Чӑваш патшалӑх университечӗн Шупашкарти коопераци институчӗн КВН командисем тата столица лигӑн пӗлтӗрхи вице-чемпионӗ Чӑваш Ен ушкӑн. Ҫав йышра Павел Валиуллин, Лев Сердцев, Родион Мизюк, Олег Ремезов тата столица лига директорӗ Михаил Елисеев. Чӑваш Енӗн КВН командин Раҫҫейри тата ют ҫӗршывсенчен килнӗ ытти вун-вун ушкӑнпа пӗрле чи ҫӳллӗ шари тӳресен умӗнче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартмашкӑн тивӗ. КВН редакторӗсен ӗҫне тӗнчипе паллӑ Масляковсем ашшӗпе ывӑлӗ йӗркелесе пыраҫҫӗ. Фестивальте тухса пултарулӑха еплерех кӑтартма пултарнинчен нумай килет. Командӑсене ун тӑрӑх КВНӑн телевидени, тӗп, регионсен хушшинчи тата регион лигисене хутшӑнмашкӑн суйласа илеҫҫӗ.